Embe saq bati, embe saq untung eno, sedekahan malik uni. Sedekahan malik, sembih sedekahan. Ite mu ite, embe saq untung kakak no doang, adeq ie uni, senine semame ni. Oh, meno jaring kakak, ie, adeq kembe, adeq lemaq boye ruen. Sedemen wah setaun. Tetu ibu-ibu demen bejagang 3 bulan, 4 bulan no, bih bati, bih untung no, isin lalo sedekah, sedekahan jok madrasah, jok masjid, anak yatim, bebalu-bebalu ni naraq semamen, tua-tua jompo, bih sin bagi. Menolah kire-kire kan. Sehingge napi? Sentong saq mun kelor doang, ye saq mun nikmati. Isiq kembe, isiq cemoh, en isiq syukur, enti can sugih. Amun pelungguh tiang sugih jaq, saq ndeq kanggoq, ye lalet sedek. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah wa syukrulillah. Sampun baruq sampean pengajian siq Dane Al-Mukarram Tuan Guru Haji Abdul Hayyi. Alhamdulillahi rabbil alamin, yang beliau nggih mauq dengah baruq sekediq, yakni masalah sembahyang. Alhamdulillah. Kembeqen? Sengaq sembahyang niki adalah kebutuhan. Nggih. Kebutuhan atau sembahyang no butuh jok pelungguh, atau pelungguh butuh sembahyang, atau pelungguh mbaq tesembahyangan. Nggih. Amun tesembahyangan jaq suatu kepastian, nggih. At pasti doang aq tesembahyangan. Laguq sendeqmat tesembahyangan, sendeqmat tesalatan, pelungguh tiang juluq at ngiring solat, at ngiring jagaq solat, ngiring jagaq sembahyang, terlebih di bulan suci Ramadan. Bahkan dalam hadis yang masyhur, Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam bemanik bahwa ie sembahyang seno yaq paling julun lemaq teketuan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie gawen harus masak-masak, harus tepes-tepes. Amun ini ijaq aneh, adeq ndeq tutuq-tutuq. Bab masalah sembahyang no yaq ngiring aji. Kembeqen? Sengaq pelungguh tiang butuh sembahyang. Maraq pengiringan pelungguh tiang, bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, saq berniat, saq berhajat tunaikan ibadah haji. Coba silaq mangkin, misalan jelo niki nyetor tambang, pira taq berangkat? Pira taq berangkat? Karing 10 taun mun. 15 taun mun mut berangkat. Sengaq kembe? Lueq laloq daftar ngantih. Nike berarti bahwa rakyat Indonesia, sepontoan jari pelungguh sami tiang saq leq Indonesia, berarti ie kembe aran no, ie bersemangat, antusias yaq tunaian rukun Islam saq kelime. Laguq kembeqen? Pelungguh sami tiang isiq cemoh ta, isiq geger, lupaq lalo kembe, lupaq lalo petepes masalah manasik haji. Silaq dakaq meno, bapak-bapak tiang? Harus yaq petepes entat yaq gaweq haji atau ndeq? Harus atau ndeq, ibu-ibu? Harus. Amun sembahyang, dikan amun sembahyang kan bilang jelo gaweq. Nggih? Bilang jelo, bilang malem. Isin haji, bilang jelo, bilang malem endah mo. Sere maraq atur saq baruq, adeq ndeq tutuq-tutuq ngiring ngaji saq aran sembahyang. Sengaq ie yaq jari bekel, yaq jari sangut, irup eraq leq akhirat. Nah, mau ape lagi ibadah haji? Ibadah haji seno pire kali kewajiban ibu-ibu? Nah, sekali seumur irup no. Justru karena sekali seumur irup kewajiban, nah, ie gawen, eleq mulai berniat nyetor, mulai setor tambang, ie eleq lalo beketu, mbe, gamaq semeton, haraq saq sampun haji, sampun umroh, mbe saq teparan aran tawaf, mbe saq teparan aran sa'i, mbe saq teparan aran napar awal, mbe saq teparan aran napar sani. Adeq kembe, adeq dendeq nirut-nirut, adeq dendeq milu-milu, payu maraq basen jemaah, payu haji milu-miluan, muq aran teperaq apin haji ikut-ikutan haji. Kembe, sengaq menon dengan milu, ngaok ya dengan ngaok kan. Ibu-ibu, nah, adeq kembe, adeq bedowe ilmu, adeq bedowe pengetahuan tentang ibadah saq terlebih malik maraq ibadah solat saq lime waktu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nah, baruq beliau sebut dan napi aran nike takbiratul ihram. No, adeq dendeq takbiratul ihram, napi aran ime andang sangkep. Dendeq lampaq ime andang kending gitu. Andang kan kentok. Nah, nike. Nah, termasuk endah napi aran nike, beselekep. Nggih, beselekep. Nah, maka oleh karena itu, nike selapuq adalah untuk napi aran nike, untuk kesahihan, untuk kemantapan pelungguh sami tiang ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq dendeq napi? Adeq dendeq sak, adeq dendeq ragu eleq pegawean diriq it mesaq. Nggih, adeq dendeq ragu. Aneh, amot wah pahami, amot wah mantep, entat aji, entat lalo napi aran nike ketuan. Neh, lengkap rukun syarat entat gaweq, aneh, karing taq tawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka di sini Allah lah yang maha napi aran nike menerima ibadah hamba-hambanya. Nah, jari dendeq sak, dendeq ragu, ngiring husnuzon jok arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, inggih. Pada kesempatan napi aran nike yang mulia semangkinan niki, tiang akan napi aran nike menyampaikan salah satu kisah. Ha, tiang jaq ndeq kaq ngaji. Ndeq kaq ak becerite. Ibu-ibu, ak becerite. Napi cerite nike? Barang-barang bengah. Nggih. Nah, jari irup niki, irup pelungguh sami tiang niki secara khusus dan irup seluruh umat manusia nike sampun napi sampun tican rezeki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala terlahirkan leq bumi niki, leq dunie niki, wah ntaq tesiapan rezeki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan nike sudah disebutkan oleh Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nggih, dalam hadis yang begaq belo niki, nggih, demen napi aran nike lahir leq baun dunie niki, bahkan disebutkan dalam riwayat nike, demet 4 bulan. Demet 4 kali 40 jelo alias 4 bulan. Nah, ye ampun napi aran nike? Ye ampun tetiopan ruh leq dalem napi? Leq dalem janin, leq dalem api aran? Janin nggih. Ape bahasa Sasak kan? Napi? Lain tian, jaq tian ni haq gandong ni aran tian. Haq isi no kene. Kanak no kene. Janin bahasa Indonesia, namun bahasa Sasak kan janin napi? Oceq bahanne. Oh, oceq. Oceq seno laguq ndeqman ngoit. Ibu-ibu, pelungguh saq betian. Pire bulan ampun ngoit bayi dalem tian? 4 bulan, berarti empat kali 40 jelo. Kemben? Nah, ye ampun tetiopan ruh siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala oleh malaikat. Wa nufikha fihi mir ruh, ditiupkan ruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, demen wah tame tetiopan ruh nike, ye ampun ngoit jantung. Ibu-ibu nggih, ye ampun ngoit meno entah. Tetu nade ndeq? Ane idap kakaq yang di adap no ngoit anak ni no. Oh, berarti wah ndaq tetiopan ruh siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demen wah tetiopan ruh siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nike araq empat perkare, lime perkare seterusne. Nike ya tetepan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala kenyeket bayi to dalem tian inaq. Saq pertame adalah an rezeki, tentang rezeki. Nggih, pire aq nyembih pare, pire aq nyembih beras, to taoqn tetepan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misalan umur 60 taun, nyembih seton. Nyembih seton, setaun. Nyembih nggih? Ibu-ibu, jawab jujur-jujur, nyembih seton setaun? Sekeq dengan. Nyembih ite? Allah, no mam doang aran puruq tirup. Nggih. Nah, jari ndeq tao ndeq mam endah sengaq napi aran manusie jari. Nah, ni. Nah, jari nike ditetapkan di dalam rahim ibu kita rezeki kita. Mulai eleq teteq bengeq endah no, eleq aiq, aiq enem, beras, moto, manok, daging, sie, gule, kupi, teh, pire nyembih wah ntaq total to siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, ie gawen maraq atur saq baruq, ndeq naraq dengan lahir leq baun dunie niki, artinya saq bele umur kan. Kecuali saq demen lahir mauq mate niki jaq enggaq no endah rezeki nie to. Nggih. Nah, jari yang ye saq bele umur nike. Wah ndaq tesiapan rezeki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi endah demen wah tetepan rezeki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi lain? Tentang umur, pire meleq em umur? Meleq 60, 70, men 100 jaq gedek kan anak jari laun. Napi uni kesekat mati amaq ni uni. Nggih. Ibu-ibu, nggih, mele berumur 12 taun. Nggih, jari 60 atau 70 maraq pendikan Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa umur umat seno antare 60 kance 70. Araq wah lebih 70? Alhamdulillah, berarti istimewa. Wah ticanat bonus isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, due wah. Baruq rezeki, terus umur. Napi endah? Jodoh. Sai yaq jari pasangan irup. Sai yaq kancet irup, nggih, sehidup semati, nggih, Ye jari kance irup leq baun dunie susah dan senang. Nggih, sakit ataupun maiq. Nah, nike, sai nike, nine nike. Mbe taoq, to lauq, to daye, bat, timuq, mbe jage. Nah, mbe saq kesepakatan, mbe saq sampun tetetepan side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Telu wah. Saq terakhir, pat adalah ajal. Nah, piran taoq ajal nike ditetepan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem tian inaq. Nah, nike secara napi aran nike, secara umum manik Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, saq paling mun antih-antih siq bapaq-bapaq kance ibu-ibu jaq sekeq. Ndeq. Ape nike ibu-ibu saq memantih-antih? Saq nine maq lain meleqen, saq mame lain meleqen. Napi nike? Jenis kelamin. No, iye ni ibu-ibu, biase namun nine meleqen bedoe nine, haq mame meleqen mame, atau sebagian sebalik, saq mame meleqen nine, saq nine meleqen mame. Nah, iye endah nike tetetepan nike side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala kulli hal, aneh, nine maupun mame pokoq bedoe anak. Pade doang tan pican napi aran amanah side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, maka oleh karena nike, karena pelungguh sami tiang nike tican irup side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, nggih, berpasang-pasangan. Maraq atur saq baruq no, to dalem tian wah ndaq tetepan, sai yaq jari pasangan. Artinya secara umum bahwa segala ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala nike tepiaq dalam keadaan berpasang-pasangan. Enggaq ndeq bedoe pasangan, sai? Hai base. Sai? Malaikat. Araq pasangan malaikat? Araq jenis kelamin kan? Edaq. Ha. Edaq pasangan namun malaikat. Karena malaikat tidak memiliki jenis kelamin. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inggih, yang tiang ingin sampaikan bahwa salah seorang dari keluarga besar Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang menjadi rujukan para ahlul bait, saq jari rujukan para alim ulama, nggih, pada napi aran nike, para ulama-ulama, para tabi'ut tabi'in, tabi'ut tabi'in, para ulama-ulama, guru-guru pelungguh sami tiang. Nggih, yang dalam riwayat disebutkan bahwa maraq atur saq baruq niki, bahwa ndeq selapuq tejarian side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan araq, dalam keadaan sugih. Ibu-ibu, nggih, araq doang saq jari napi? Jari irup dalam keadaan pas-pasan, bahkan hidup dalam keadaan miskin, di bawah garis kemiskinan. Ye empun pemerintah bedoen program, baik ni pemerintah pusat, napi aran daerah dan daerah maraq ntan di Lombok Tengah. Tapi programnya adalah mengentaskan kemiskinan. Adeq engkah araq malik kata-kata miskin seno leq sopoq daerah atau leq sopoq negare. Enggaq sebenarnya kunci namun nike jaq, pokokn adil doang. Nggih, ibu-ibu, pokokn adil, maraq unin sila kelime leq Pancasila nike. Napi unin? Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Kan iye niki ndeqman bau sin gape ni siq semua pemerintah, semua presiden, leq Soekarno, Soeharto, sai aran Habibie, Gus Dur, hai terus Megawati, SBY, Jokowi, sampai Prabowo mangkin. Mudahan leq Prabowo niki taoq yaq terjadi. Amin ya rabbal alamin. Napi? Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Artinya, keadilan nike adeq rate leq tu. Leq pusat sampai tu Papua. Nggih. Atau leq bawaq sampai atas keadilan niki. Laguq mangkin kan ndeqman rasakan. Belum kita merasakan saq teparan aran keadilan. Bapak Ibu yang disampaikan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Napi nike? Bahwa salah satu daripada keluarga Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau dalam tulisan ulama bebase, bahkan dalam riwayat, basen beliau, "Ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha." Aku seni adalah ie taoq, apa aranne, ie taoq kote ilmu. Yakni Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa Aliyun babuha. Muq Sayyidina Ali senu ie jari pintu gerbang. Ie jari lawangan kote ilmu senu. Yakni Sayyidina Ali. Nah, Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, yang tiang ingin sampaikan adalah, leq sopoq waktu, sopoq mase, nggih, leq sopoq jelo, sopoq minggu lah silaq. Sayyidina Ali, sai pasengan sebiniqan Sayyidina Ali, Ibu? Sai? Siti Khadijah apa Fatimah? Siti Fatimatuz Zahra binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jari napi? Nah, ie gawen maraq basen ulama bahwa mbe saq ruen pendait dengan toaq, ie pendait anak. Tetu ni, Ibu? Araq meno atau ndeq? Araq doang. Misalan bapaqan, napi aran nike, bapaqan nike jari tuan guru, iniqin bijen jari tuan guru. Atau bapaqan jari kiai, iniqin bijen jari kiai. Atau bapaqan jari guru, guru ngajahan, bisa jadi anak-anaknya, salah satu dari anaknya itu jadi guru. Artinya, mbe nasib dengan toaqan, ie mun dait siq bije jari. Nah, maka napi yang ingin tiang sampaikan adalah bahwa Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam hidup dalam keadaan sederhana. Ya, penghidupan Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sugih laloq ndeq, jeleng laloq ndeq. Padahal pokok naq kayun. Silaq dakam no ibu-ibu. Napi yaq pekayunan Deside Nabi leq kesugihan seno? Kaling naq meni doang, kaling naq tepentunan gunung mas siq Deside Allah Subhanahu wa taala. Termasuk pada saat beliau, napi aran nike, Isra Mi'raj. Kan tepecogo, napi aran nike, tejongkoqn. Mbe meleq basen malaikat Jibril, an meleq, apa aranne, an meleq hamar atau susu? Ibu-ibu, nggih? An meleq hamar atau susu? Basen malaikat Jibril. Napi mun beleq siq Deside Nabi? Susu. Ande naq hamar tepeleq donget mabok doang terus. Nggih? Susu doang tepeleqan siq Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, araq doang nyobaq, araq doang ngerasaq. Oh, nauzubillah, summa nauzubillah. Nah, jadi Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kehidupan beliau sangat sederhana. Sangat sederhana. Bahkan mangkin leq HP, nggih, leq FB, leq Facebook atau leq napi-napi, araq napi aran teposting nike pernak-pernik saq araq leq pegedengan Deside Nabi sallallahu alaihi, araq naq ndeq, ibu-ibu? Wah, maraq kan leq HP nike, ni ruen jubah Nabi, ni taoqn mesare Nabi, unin tetulis tu, nggih? Araq nggih? Ha, nike. Adeq kembe, adeq jari pelajaran jok pelungguh sami tiang. Nah, suatu hari, nggih, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu ngiring Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Sayyidina Umar bin Khattab menyaksikan ruen kondisi kehidupan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sangat sederhana. Sehingga Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu, nggih, napi aran nike, iruq asiq. Nggih, sampai beliau menangis. Nangis isiq meno laloq kesederhanaan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam beketuan jok Sayyidina Umar, "Ya Umar, maza abkika?" Eh, gamaq Sayyidina Umar, nunasan napi mem iruqan? Napi mem tangisan, basen Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah, ndeq maiq angenek serioq." Nunasan Sayyidina Umar. Kan jaq raje Romawi, raje-raje saq, napi aran nike, saq Kristen-Kristen no, saq non-Islam no, kemewah-mewah taoqn melinggih, ya Rasulullah. Muq pelungguh, Nabi sekaligus Rasul, sekaligus manusia termulia di atas dunia niki, laguqn kembeq maraq niki ruen pelinggihan pelungguh. Basen Sayyidina Umar, solen nangis, nden tega meno laloq seminan, napi aran keadaan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coba am sepedasan ibu-ibu haliq HP nike, coba. Amun oneq-oneq entan perendengan, pasti meruq, pasti nangis, pasti begeritik kaiq penenteng. Seorang nabi, seorang rasul, muq orang termulia leq baun dunia niki, meno ruen taoq takaq, taoq melinggih. Masih solahan kasur pelungguh tiang. Masih solahan jeding pelungguh tiang. Nunasan akan meno, ibu-ibu? Nggih, solahan atau ndeq? Bapak-bapak tiang. Solah, solahan. No, laguq, ya Allah. Sayyidina Umar sampai meneteskan air mata sambil menjawab pertanyaan Sayyidina Umar, "Ya Rasulullah," maraq pertanyaan saq baruq, raje Romawi, raje Persia, ya Rasulullah, berlian taoqn melinggih. Nggih, emas jari napi aran lapis kasur, lapis dipan, taoqn saq mesari. Muq pelungguh, ya Rasulullah. Basen Sayyidina Umar. Napi jawaban Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam? Sekediq unin tejawab, ibu-ibu. Sekediq. Kire-kire sai tao jawaban? Hai tao jawaban, jaq beng kitab ni terus. Amun kepeng jari hadiahan, paling sekali jok Indomaret bih. Amun niki lime enem kali entabe ndeq dah bih. Angkaq laun bije-bije mai mene suruq bace. Nggih. Angkaq ie empun lale tepemondok. Napi jawaban Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, ibu-ibu, bapak-bapak tiang? "Ya Umar, eh, gamaq Sidina Umar, mereka nie dengan-dengan seno, nggih, ie mauq nie leq dunie. Ie dunie seno, adeq nie dunie ton mauq menoq. Laguq pelungguh tiang jaq mut harepan adalah negeri akhirat. Leq dunie taoqn seneng, laguq leq akhirat taoqn nyesel, taoqn rugi." Digawen dalem riwayat nike, "Ad-dunya sijnul mu'minin wa jannatul kafirin." Dunie seni jaq memang ie jari surge dengan kafir Quraisy. Mbe empoq wah mendait dengan Kristen jeleng, wah mendait dengan Hindu jeleng. Ndaraq, araq jaq araq, laguq masih lueqan pelungguh tiang saq aneh, saq lueqan bait montor batur hai. Dengan Hindu apa dengan Islam? No. Kembeqn, sengaq namun pelungguh sami tiang, dunie seni adalah jari uji, ye jari penjare. Sengaq leq dunie ni ndeq kanggo maling, ndeq kanggo bowos, ndeq kanggo nipu, leq baun dunie, ndeq kanggo napi aran daranan-daranan saq teharaman side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk minum-minuman, ndeq kanggo daranan. Termasuk mangkin endah leq puase niki, dakaqn halal laguq haram. Napi? Bebuke, jangke jemboq poset. Halal atau haram? Haram. No. Nah, maka oleh karena itu, bahwa pelungguh sami tiang saq tekican hidup dalam keadaan napi aran pas-pasan, jangan risih, dendeq jangan kecil hati. Kenapa? Karena Nabi yang mulia pun hidupnya dalam keadaan pas-pasan. Ndeqn kayun beliau, bukan beliau tidak mau, tapi beliau utamakan negeri akhirat. Amun mangkin leq dunie taoq bepoye-poye, lupaq laun jok Deside, cobaq silaq ibu-ibu, bapak-bapak tiang. Amun nyengket seneng doyan et girang et napi aran nike pemuriq aneh be cobaq endeng amun nyengke merepot. Aro bareh sembahyang yuk tiwas Deside taon tat repot base. Betul atau ndeq? No. Nah, jari, ye gawen Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, napi aran nike hidup beliau dalam keadaan sederhana. Nah, sehingga Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu sepi, engkah nangis, engkah niruq dengah jawaban Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, inggih, mulai setui jati nendah bahwa irup niki ndeq selamet dalam keadaan sugih, ndeq selamet dalam keadaan jeleng. Nggih, dengan saq sugih, dengan saq araq, tao-tao leq kesugihan. Dengan saq jeleng, dendeq iruq laloq. Dendeq ndeq mele berusahe, mun taon diriq jeleng, kapung jengku doang poroq, tiwas jeleng jangke mate. Nggih. Nah, jari berusaha. Adeq maraq umat Nabi Allah Musa alaihis salam. Sampun sampean siq Tuan Guru. Umat Nabi Musa saq santer jeleng eno. Wah nate ndeq? Wah, nah. Wah laguq lupaq-lupaq enget. Tiang doang saq ndeq wah dengah tebukaq niki muk taon. Nggih, umat Nabi Musa. Langkah hebat umat Nabi Musa nike. Kembeqn? Santer jeleng ni, Ibu. Santer jeleng, ya Allah, wahai leq lajut niki memparan paling jeleng nie no. Umat Nabi Musa. Amun niki jaq berarti napi aran nike masyarakat lajut. Sai paling jeleng nie wah no. Umat Nabi Musa no nie paling jeleng kan. Wah bih wah entan ibu-ibu, wah bih berusaha wah ndeq niniq napi, ndeq niniq kerangkatan wah. Sehingga leq sopoq malem saling boye kance sebiniqan. Kiniq nani enget uni. Kiniq nani enget. Enget kembe? Enget leq lajut araq Tuan Guru. Pasengan Tuan Guru Nuruddin Salim. Nggih, nunasan ariq. Enjaq basen Deside Nabi dengan alim seno muraqan teterimaq doe. Basen umat Nabi Musa no, kan Nabi Musa seno, contoh no baruq kan Tuan Guru Nuruddin kan, dari contoh no, adeq becat paham. Nabi Musa seno kan jaq nabi sekaligus rasul. Basen senine semame nike, oh tetun. Kan jaq Nabi Musa seno endah bedoen gelar Kalimullah, nabi yang bercakap-cakap kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Solon kepak semaket mutet tulah lon. Kiniq ndeq enget eleq piran, eleq taun saq laeq, nyengken saq tutuq wah entat jeleng, mau kembeq nani. Nggih, mun nunasan. Mulai maqaru jaq parek doang jok gedeng. Ya kembe, tunas adeq tetunasan Doe, adeq tedoean juk arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembeq? Adeq engkah miskin. Nggih, onteq cerite. Wah, beleq malem, tedem mesare, lemaq aru inggas subuh. Nggih, sekali salam, selepis, napi aran sembahyang subuh. Ndeq naraq sembahyang subuh Nabi Musa laeq sembahyang ape jagaran sembahyang ni kan? Nah, jadi iyalah unit juluq karena sesuai dengan keadaan pelungguh tiang mangkin. Inggas subuh nike mun pade berejap, mun berangkat juk gedengan Nabi Allah Musa alaihi salatu wassalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih, tebesilaq siq Nabi Musa. Nggih, nunasan. Maraq pelungguh tiang saq parek juk tuan guru. Nggih, nunasan. Amaq, nunasan Bapak napi pekayunan? Basen tuan guru. Nah, iye basen Nabi Allah Musa berketuan juk umat. Nggih, tunas ampure Nabi Allah Musa. Maraq meniki keadaan tiang niki kance senine. Nggih, nunasan. Mun becerite, eleq nol. Eleq nol, eleq becerite sampe tutuq wah. Saq meno kejeleng. Nggih. Mu nggih, mu uiq bian ak tican hidayah, mu ternyate pelungguh aran nabi, mu iye saq lupaq laloq mu nani jaq nunas. Nabi Allah Musa, tunas doean adeq jari napi aran dengan sugih. Iye unin nunas juk Nabi Allah Musa. Nggih, base Nabi Allah Musa, maka Nabi Allah Musa pun tame juk napi aran nike luang munajat, taun saq wirid zikir nike, mun sembahyang sunat Nabi Allah Musa. Allahu Akbar. Imin selese mun nunas juk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala sesuai penunasan umat. Imin selese nunas Nabi Allah Musa, langsung seketika doa Nabi Allah Musa terjawab. Dateng malaikat Jibril langsung. "Ya Musa, wahai Musa, doem seno tekabulan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala." "Nggih, nunasan, laguq meni syarat." "Napi syarat?" base Nabi Allah Musa. "Syarat, umat seno yen tebeng sugih laguq araq, mele ibu-ibu? Em tu tican sugih araq setaun. Setaun den kanggo lebih. Nggih, mu demen wah setaun kembe jeleng malik baraq be. Ya Allah, kelengeq aran dengan sugih jel. Hine ruen atau ndeq ibu-ibu? Lebih hine kance dengan saq wah jeleng bengan. No, iye gawen amut tican araq, tican kelebihan rezeki siq Deside Allah, tau-tau jauq doe bande. Nah, iye mun alami niki, mu mangkin taun solah cerite niki saq terakhir. Laguq tian tah te. Berembe? Ada yang tutuq? Yang tutuq, nggih. Solen saq antih terakhir. Nah, nggih, basen Nabi Allah. Sai? Nabi Allah Musa. Oh, nggih. Sampaikan kepada umatmu bahwa ini adalah syarat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Sugul Nabi Allah Musa leq munajat. Kemudian menyampaikan napi aran nike hasil munajat beliau bahwa doaku, hajatmu tesampean siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq base Nabi Allah Musa, araq syarat niki. Nggih, ibu-ibu, araq tetu syarat amut mele sugih? Araq nate ndeq? Araqan tame leq dalem napi aranne, pepatah Indonesia no, rajin pangkal kaya, hemat pangkal, rajin pangkal kaya, malas pangkal bodoh. Amut males jaq bungul, noh. Amut rajin jaq sugih, amut rajin jaq penter. Amut hemat, hemat pangkal kaya. Artin, aden keruan, aden iye lait belanjean doe bande, dendeq kawihin. Sandeq iye lain tekawih. Naraq nike. Oh, nggih, isiq cemoh umat Nabi Musa nike langsung ndeq wah tawar-tawar. Inggih, Nabi Allah Musa, yaq terimaq syarat nike, pokok saq idap aran dengan sugih. Ye unin umat Nabi Allah Musa. Nggih. Demen wah napi aran nike tesepakati, napi aran nike syarat nike, maka Nabi Allah Musa munajat malik. Munajat, "Ya Allah, bahwa syarat saq pelungguh sami tiang ican jok umat dekaji niki mun sanggupi, mun terimaan siq umat nike muq nunasan, ya Allah." Nggih. Tunggu piran lagi yan tican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kontek cerite, ibu-ibu, bapak-bapak tiang, mantuk umat Nabi Allah Musa jok gedeng. Inggih, doe hajat pelungguh sami tiang sampun teican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, muq antih. Ndeq antih muq kapung jengkum tu gedeng. Nggih, antih selaluq-laluq siq dagang, dagang pencok, dagang serabi. Ni muq demen meno, ni tebaraq muq mun kapung jempun solen nongaq ayaq calet. Nggih. Sambilan isiq berusahe. Bagian dari ikhtiar pelungguh tiang. Akhir sabar ngantih kaye ibu senine semame haq jeleng niki. Demen due jelo ndeqman araq. Seminggu ndeqman araq. 2 minggu, yauq. Rembe jaq tadah Nabi Nuh. Ndeqman araq bait tejawab jangke nani. Teng, demen mulai sebulan, mulai ni ibu-ibu. Dagang serabi, due telu dengan beli. Contoh niki kan. Ini araq no serabi laeq zaman Nabi Allah Musa. Laguq ie ntat contoh ha. Dagang serabi, demen bulan pertame, lime dengan beli. Demen bulan kedue, lime dengan beborong. Kah, engkah beli karena niki mun borong. Sehingge ndeq naraq dengan masyarakat, engkah naraq dengan beli, kembeq wah taq tebuking isiq dengan. Ante kawih kembeq aran tekawih bebuke dengan. Demen bulan ketelu malik, weqan siq eno, akhirne mulai sugih. Nah, enget terus, nggih, enget dengan haq jeleng niki, ya mulai sugih niki. Enget, sengaq lueq dengan tican sugih lupaq. Ndeq lueq malik niki, rate-rate ndeqmen wah sugih muq lupaq. Muq nie jaq engetan, bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang. Engetan. Napi uni? Maraq entan haq oneq, enget juk Nabi Allah Musa. Mun saling anda. Ya, ariq, enjaq meni, entat tican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, kakak. At tican sugih araq setaun. Muq setelah seno at miskin malik. Muq berembe entat nani, meni entat ariq. Meni entat. Maraq unin haq kasuan meno ndeq ie ya unin sebenar laguq ie siq napi aran siq cemohan. Berembe entat ariq, meni entat at akalan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala unin. Berembe tat akalan, enjaq ie manik Deside Allah at tican sugih setaun. Muq setelah no jeleng malik maraq bengan. Meni entat ariq, nani at akalan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, angkaq ie no takalan tie berembe kene. Ni, meni entat ariq. Kan jaq at tican setaun sugih, muq setelah no at jeleng malik, meni entat. Kembe at embe saq bati, embe saq untung at no, sedekahan malik uni. Sedekahan malik, sembih sedekahan. Ite muq ite, embe saq untung at kaken no doang, adeq ie unin, senine semame ni. Oh, meno jaring kakak, ie, adeq kembe, adeq lemaq boye ruen. Sedemen wah setaun. Tetu ibu-ibu demen bejagang 3 bulan, 4 bulan no, bih bati, bih untung no, isin lalo sedekah, sedekahan jok madrasah, jok masjid, anak yatim, bebalu-bebalu ndeq naraq semamen, tua-tua jompo, bih sin bagi. Menolah kire-kire kan. Sehingge napi? Sentong saq mun kelor doang, ie saq mun nikmati. Isiq kembe, isiq cemoh, en isiq syukur, en tican sugih. Amun pelungguh tiang sugih jaq, saq ndeq kanggoq, ie lalet, ya Allah, berembe tat ya iniq sugih seumur irup no, ibu-ibu. Nah, muq berembe pemurun jok umat Nabi Musa baruq senine semame nike? Nggih. Demen sebulan, dua, demen telu, empat bulan, masih doang. Sambil saq tepantu siq Nabi Allah Musa. Meno, lancar terus, napi aran usaha. Demen 5 bulan, sere lancar. 6 bulan, sere lancar. Demen 7 bulan, 21 damen. Andin, ape aran de, anyam dam. Demen 8 bulan, bis bedoen malik lime. Demen 11 bulan. Ndeq, kan wah nakalan Allah Taala baruq dengan. Berembe anak bih. Nggih, demen wah 12 bulan, tutuq wah kesugihin. Demen 13 bulan, sere sugih. Nabi Allah Musa beketuan, bengaq Nabi Allah Musa. Yau. Berembe tadahan wayah tie. Kan jaq unin tejanji side-side Allah sampe 12 bulan, ye setahun kan? Demen 12 bulan masih seger. Nggih, damen saq 21 no masih sere kinclong, sere baru. Teromboq siq bis malik. Teromboq siq pondok pesantren malik. Teromboq isiq lime senine malik. Ya Allah. Contoh nike, nggih. Sehingge Nabi Allah Musa munajat malik jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi munajat Nabi Allah Musa, "Ya Rabbi, gamaq Tuhan kaji, kan jaq pelungguh janji umat kaji, panjak de kaji, saq jeleng uiq senu kesugihan endah setaun, mu kembeq nani wah liwat 1 tahun masih doang sugih." Base Nabi Allah Musa. Ya Musa, gamaq Nabi Allah Musa. Nggih, apakah maiq angen, solah angen, yaq cabut doe bande seno, doe bandem seno samun ican jok umat, sementare umat seno genem lalo genem lalo napi aran nike santuni anak yatim, genem lalo tolong masjid-masjid, madrasah-madrasah. Kire-kire ibu-ibu pelungguh tiang maiq anget yaq bait? Semel yaq lalo bait? Ndeq semel. Ye unin tejawab Nabi Allah Musa siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kadzalika ini, demikian juga aku, wahai Musa, mentie kemuen, mentie kepemurahan, maraq entan pemurah aku, manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, muq mbe langgaq yaq semel bait kesugihan seno. Tican sugih terus menerus jari dengan saq miskin senine semame nike. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi kata kunci, napi pelajaran saq mauq bait leq kisah Nabi Allah Musa niki? Sai-sai mele sugih, eleq irup sampe mate, maraq due senine semame baruq seno. Akalan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sugih misalem 10 jute doe bandem, sembih 10 jute nike isiq besedekah, isiq beramal. Amut mele sugih seumur irup. Amin ya rabbal alamin. Nggih, wah ngebang. Nggih, at bedoe atau sembahyang? Bedoe? Bedoe. Oh, nggih. Hak niki hayaq lain, madrasah lain. Oh, nggih. Nggih, sendeq mat bedoe niki araq amal niki dari almarhumah Inaq Roh. Nggih, Inaq Roh, mudah-mudahan napi saq tehajatan siq keluarge saq napi aran nike mengamalkan, mudah-mudahan tican selamet dalem kubur, mendapatkan rahmat maghfirah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, teangkat derajat dengan berkah bulan suci Ramadan. Dait selapuq endah keluarge, inaq amaq saq sampun meninggal dunie, terlebih endah selapuq jamaah yang telah memasukkan amal jok madrasah pelungguh tiang niki. Ala hasin niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Lahal Fatihah.